bono world ni jotoni sai civilized nation si accept khaikha je omo joggo neta hinwi. Chini Greater Tipraland oro Bisramganj o simi ya, Agartala o simi ya, Delhi o simi ya, London o chini Greater Tipraland ni khorang sogwi nai tabok. Hingke chwng thansa ni bisingtwi chwng twmani maya khanai ba? Agini itihas, agini laibuma chwng naidi. Je chwng thansa khaiwi choba khaikha hingke Tiprasa rok kuno dino chengya kho. Chwng jephru kaklaio, aphru chengo, jephru chwng thansa wngo, aphru chwng adai khai mano. Omo chini itihas. 70 bosoro chwng kaklai kaklai tongmani bagwi se chwng sason khaijago. Age chini raja maharajani amolo kebo Tiprani phaiching nahorakya kirijakmani bagwi chini Tiprasa aswk phan gwnang, aswk ekota, aswk thansa khlaiwi chini raijono rokha khaiwi phaimani. Aroni bisingo bwrwi rok bo haino kuno omche kom ya. Bwrwi rok bo haino aswk thansa khlaiwi choba khai mano. Boni itihas bo tongo chini Tripura o. Ang tabok koinani muchungo chini bwrwi rokno, chini ha si, chini Tripura ha ama hwnjago. Chini bwrwi rok jotoni sai bwskango chwng agogwi choba khaini nangnai. O choba thansa khainani bagwi si, bui bai bulainani bagwi ya, bui bai bulainani hwnkhe se phan sing gwnang nango. Bulainani choba ya omo chwng bwrwi kwrama, soroima, bophani phaidi thansa wnglainai, bubagrani netrite chwng choba khailainai. Hai hwnwi to sai mang ble. Chini jubok bo haino, tini chini jubok, chini dophano bo direction o twlangnai, omo chwng decide khai mano chini jubok rok. Tini haya lama o twlangnai hinkhe thangmao, kaham lama o twlangnai hinkhe twlangmao. Hani bang jubok rok decision mananai chini dophano bubagrani netrite chwng lama kaham o twi dulnani bagwi chwng borokno ma dagenai. Ang tini kok kwbang saya, bubagrani kok khwnalainai, tei bubagrani kok khwnawi chwng nowo nowo bubagrani khorangno sogwrwinani nangnai. Bubagra ayuk lok thung, Greater Tipraland daiti manthung, Tipra Motha ayuk lok thung, jotono khulumbaikha.